oyoito. Station ase esimu yao. Nki kwa Omomaene, ekero omonto atagete konywa amabere, nigo akogenda achie gokama eng'ombe etarabiara. Mbwenu nigo agokama eng'ombe yabiarire amabere aro agoiteka, erinde airere abana baye banywe. Igo bono amang'ana aya Osoro abatebirie iga, Ase ng'a goika arabere ase eserekari iga ase Otimokirando, monyore amagenderero onsi pi goika 2027 onyore twasiburie econstituency. Mbobere? Igo moroche ng'a inche tierusha momanyi, igo ndabe oyogochia koba isiko, timbera ase osoro are, na inche ng'irore abanto bande banyamire ebinto. Igo mbaete kobatebia iga abanto baminto. Kera omonto ogotaka korigia eserekari, onde bwensi iga akorigia ekero asoire ororo, erinde anyore keria are korigia. Bono osoro mbarigie eserekari inche nare igo. Bakayenyora. Inkamanya goteba ng'a gaki tinanya konyara komenya isiko ase mabere ataiyo nkairire abanto bane. Ingacha ngachoini baba osoro. Bono eng'ombe eyio ndoche nkorwera amabere. Inche tiga ting'irere abana bane. Igo nare kobasorora. Banto mbanye korosia binto biabo, batigere abanto bande barie. Sauti mogira nkoga, inwe mobwate omoyo mweshimigwa, oyio otike, naende omanye gochia okorire bwango bionsi gochia igoro aria nere ototenenerete. Motige omwana oyo oino, momotige mochie korigia ng'ao. Tomotige kere kabisa kabisa. Ayio nere twacha gohakikisha naende ng'encho mwachire narorire momwanchete. Osoro iga arenge gochokora chokora. Ebinto mbire goaka. Nyasae.